Dia sama kita. Ini kartu nih. Tuh kocok dah, mulain ayo. Masih goblok masih kocok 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 kocok. Orang orang ngerti gua. Ini emang pakai ada bensi, ada bensi. Gitu dong misalnya, ya harusnya sih mentet banget. Jadi apain ki bocah no? Buset, tengah hari bentet pada main gaplek. Gampang ini bang, ini. Ini pasti dia lewat lagi nih. Ini. Wah, bocah lagi pada ngapain tuh ya? Lah, gua main sama lu gua. Lah, lu apa jadi nyal-nyal gua, Bang? Emang lu yang curang lu. Maksud lu apaan, Bang? Mau mukul abang gua? Abang punya pejatuh begitu. Eh, maksud gua. Ini ada apa? Ada apa sih sebenarnya, Kacang? Ayo, jalan kaki gua ngapa ini nih? Iya, kamu sih.